Helo, fewn dwi, swyddog chwarae ag actif, tîm uned padanaethau Byw'n Iach. Fy rôl i o fewn y swydd yw creu cyfleoedd i blant a phobl ifanc Gwynedd gael bod yn actif a byw bywyd iach gydol oes. Hi, Carys dwi, rheolwr ardal Byw'n Iach y canol. Tami ydw i, a dwi'n gweithio fel rheolwr ardaledswydd yn Brod y Syni yn Tewyn. Helo, Anna Morgan dwi, a dwi'n gydlynydd ffitrwydd i Byw'n Iach. Helo, Non dwi, a fi ydi swyddog marchnata Byw'n Iach. Jenna ydw i, a dwi'n gweithio fel cymhorthydd hamdden yn Brod y Syni. Fion dwi, a dwi'n dirprwy rheolwr ardal y canol. Hi, Angharad dwi'n gweithio yn Byw'n Iach Arfon fel gweinyddwr ardal Arfon a Bangor. Ceryl Tyndall Jones, hyfforddwyr personol i Byw'n Iach. Helo, Fion Jones ydw i, ac fy rôl i yn Byw'n Iach ydy rheolwr y ddyletswydd ym Mhlaselyn ac hefyd ar gyfnod secondiad efo'r tîm chwarae ag actif. Haia, Beth Dwi'n gynghorydd sir yng Ngwynedd ac yn gyfarwyddwr ac yn cadeirydd ar bwrdd Byw'n Iach. Ar y diwrnod arbennig hwn, hoffwn dymuno pob hwyl i'n holl staff sydd yn ferched yn Byw'n Iach ac yn cwsmeriad hefyd. Hwyl, da chi werth y byd i gyd. Amanda Davies di'n enw i, a fi ydi rheolwr gyfarwyddwr cwmni Byw'n Iach. Dwi'n cael y fraint o arwain tîm arbennig o staff sydd yn cynnwys nifer fawr o ferched, proffesiynol a thalentog. Da ni hefyd yn cael yn ysbrydoli'n ddyddiol gan y cannoedd o ferched o bob oed sy'n defnyddio'n canolfannau i wella iechyd, llesiant a ffitrwydd.